Le qui est-ce qui sait tout numéro 6. Ronfler peut impacter votre qualité de vie et votre couple. Quand vous ronflez, le volume sonore peut s'élever jusqu'à 90 décibels. C'est le bruit d'un camion. Cela peut entraîner des conséquences sur la qualité de votre sommeil et la santé, mais également sur celle de la personne dormant à vos côtés. Et si vous songez aux conséquences, telles que les soucis de santé, la fatigue, la mauvaise humeur ou encore le manque de concentration durant la journée, cela risque d'aggraver vos ennuis. Mais des solutions existent. Prenez conseil auprès de professionnels de santé qui sauront vous orienter vers des solutions efficaces. Alors, détendez-vous et retrouvez des nuits sereines et complices.